Yo, terima kasih banyak. Rumahnya. Dankjewel dat we mogen hier zijn. Oh, Felix, sorry Pak Andreas. Felix, silakan duduk. Laten zitten, probeer te Iya, terima kasih. Family Felix. Felix. Aman di belakang? Bisa dengar jelas suara saya? horen aan de stem? Yang di Zoom, Instagram, Facebook? En Zoom? Ya, terlihatkan tulis. Baik, kita mau belajar. Goed, gaan we leren. Jadi bukan diterjemahkan ya, ini dua khotbah dua bahasa. Ini khotbah juga loh. Dat is twee preken. Nederlands en Indonesia. Ya. Kalau saudara melihat antara binatang dengan manusia, Als je ziet tussen de mens en dan dieren, satu ini yang kita harus tahu. één ding wat moeten wij doen, wat moeten weten. Binatang itu tujuan hidupnya cuma satu. Dieren heeft alleen maar één doel. Tapi kalau manusia banyak sekali. Maar mensen hebben veel doelen in zijn leven. Nah, salah satu tujuan binatang hidup, De leven van dieren, waarom die leeft, mereka hidup, zijn leven. tunggu kita makan baru mereka mati. Ze leven, dan moeten ze wachten totdat wij hun eten en dan gaan ze dood. Betul? Binatang tidak pernah punya tujuan, punya rumah, punya mobil, punya apa enggak. De dieren heeft nooit het doel om, ja, ik wil een eigen huis hebben, een eigen auto hebben. Dan hebben ze nooit. Betul? Ja, is dat zo? Binatang cuma taunya makan, Dieren weet alleen maar eten, punya anak, kinderen maken ya, terus mati. en dan dood. Tapi manusia ini, banyak sekali Ja, tujuannya. maar de mensen hebben heel veel doelen in zijn leven. In hun leven. Bayangkan, dua orang suami istri saja. Kan je nagaan, twee mensen, man en vrouw. Sering nggak satu ke situ, satu ke sini. Soms ook eentje in ding links en de andere in rechts. Punya 3 anak, En ze hebben 3 kinderen, jadi ada 5 tujuan di dus rumah. hebben ze 5 doelen in dat huis. Betul? Is dat wat? Anak-anak umur 3 tahun, Kinderen van 3 jaar, tujuannya beda dengan yang sudah 11 tahun. ze hebben andere doelen dan kinderen die van 11 jaar. Begitu pula suami istri. Dat is ook van man en vrouw. Pengantin baru En de nieuwe echtpaar, zeg maar, punya tujuan sesuatu. heeft ook een doel. Setelah menikah 10 tahun, Nadat ze 10 jaar getrouwd zijn, tujuannya sama atau beda? hebben ze hetzelfde doel weer? Nee. Ini masalah. Dat is het probleem. Menikah 30 tahun Getrouwd, 30 jaar getrouwd, akan sama? hebben ze hetzelfde doel weer? Ook tidak. Nee. Sampai mau mati aja masih repot. Zodat hij doodgaat of zo moeilijk. Betul? Mau dikubur atau kremasi? Oh, je wil begraven of crematie? Banyak lagi. Er zijn zoveel dingen. Nah, saudara bisa bayangkan Kan je dan nagaan, broeder en zuster? betapa rumitnya Zo hidup ini. moeilijk dat het leven is. Punya baju nggak punya baju, ribut juga. Als je een kleren hebt of niet geen kleren hebt, toch ook een probleem. Maka itu yang masih tinggal di negara yang satu musim saja bersyukur daripada yang di 4 musim ini. Ja, dus moet je wel gelukt blij zijn dat je in de 1 seizoen, lang in het seizoen wonen. Orang yang tinggal di 4 musim ini punya 4 macam baju loh saudara. Mensen die daar wonen in met 4 seizoenen hebben ze 4 verschillende kleding. Sepatunya juga harus beda En lagi. de schoenen ook zo verschil. Nah, jadi yang mau pindah ke Belanda, Belgia, Ja, Eropa mikir-mikir. Dus als je willen verhuizen naar Europa moet je heel goed nadenken. Siapkan calon istri nanti ya. Goed voorbereid je als dan een vrouw. Saudara, itulah manusia. Dat zijn de mensen, broeder en zuster. Jadi istilahnya jangan marah ya, jangan Dus marah. niet boos zijn. Berarti Tuhan itu lebih enak ngurus binatang atau ngurus kita. Niet boos zijn. Wat denk je dat God ons zorgen makkelijk dan of dieren? Wat denk je zelf? Ik denk aan mensen. Tuhan lebih gampang ngurus siapa? Ngurus kita atau ngurus mereka? Wat is vindt God het makkelijk om dieren zorgen of mensen zorgen? God, ja? Iya tuh mensen. Mensen.
Apa? Yang mensen yang apa? Onderwijs Moeilijk nee, makkelijk. makkelijk. Dieren toch makkelijk. Dieren is makkelijker. Iya, ngurus binatang lebih gampang. Het is makkelijker om dieren te verzorgen. Nee, enggak juga lah. Iya. Loh, lebih gampang. Ngurus kita ini Kalau repot. kita mau pergi tinggalkan dia. Bukan Tuhan maksudnya, bukan Tuhan ini repot loh. Pendeta-pendeta, gembala-gembala. Ya, Kembali ya. predikan ya. Apa Dominan. orang? Orang dominan. Ya, lebih enak ngurus orang hutan daripada ngurus orang. Voor hun is makkelijk om orang hutan zorgen dan mensen. Ya, karena ngurus orang hutan cuma dua hal saja. Als je orang hutan wil zorgen, dan heb je alleen maar twee dingen nodig. Tongkat dengan pisang. Dan heb je een stok en banaan. Nah, benar tidak? Ngurus orang. Als je mensen zorgt, dan is alles zo moeilijk. Nah, hari ini kita akan belajar Vandaag gaan we leren. apa yang jadi tujuan kita. Wat is onze doel? Itu akan menentukan siapa kita. Bepaalt wie je bent. Saya ulangi lagi. Ik ga herhalen. Apa yang jadi tujuan kita, Wat jouw doel is, itulah kita. dat ben je. Maaf, saya beri contoh yang jelek-jelek Zal ik even dulu. een voorbeeld geven. Orang yang tujuannya duit, uang terus. Iemand die dat zijn doel is geld. Ada nggak orang seperti itu? Ja, is er iemand zo? Loh, ada nggak? Saya tanya Ja. kok. Di sini mungkin ada. Oh gini ya, gini In aja. Eindhoven wel, sini nggak? Eindhoven. Kasian orang ini, kasian. Orang yang hidupnya tujuannya uang. Iemand die het doel van zijn leven alleen maar geld. Itu orang jadi jahat sekali. Dan wordt hij een gemene persoon. Bahkan hubungan suami istri pun akan diukur dengan uang. Ook de relatie van man en vrouw zal die ook meten met geld. Kalau punya anak, Als ze een kinderen hebben, anaknya pun akan dikonsep, pokoknya kamu dapat uang. die Kerja, kinderen worden uang ook banyak. als een doel, als voor geld. Betul tidak, Ustaz? Is dat zo, broeders? Maaf, saya beri contoh yang jelek. Sorry dat ik dat een lelijk ten voorbeeld geef. Orang yang hidupnya hanya mikirin seks, maaf. Iemand die alleen zijn leven, alleen denken aan de seks, sorry dat ik dat zeg. Ada nggak orang seperti itu? Is dat zo iemand? Ja. Ada. Ja. Dia akan rusak cara berpikirnya. Zal ze hun het gedenk kapot. Maka juga sama dalam hubungan suami istri, Dat is jadi ook nggak hetzelfde bagus. als relatie met man en vrouw. Wordt dat kapot. Ini yang bahaya dalam Dat is hidup. gevaarlijk in je leven. Apalagi kalau suami istri masalah usia yang berbeda dan usia bertambah. Vooral als man en vrouw die verschillende leeftijd en ieder jaar leeftijd nog meer ouder. Masalah seks bisa jadi masalah besar. Dus seks is een groot probleem voor hen natuurlijk. Maaf, saya bilang lagi, Maar sorry dat ik het wil zeggen. kalau ada suami yang kena diabetes, Als je een man die een diabetes heeft, maka akan terganggu masalah seksnya dalam hidup. ja, zal een probleem in de seks. Atau sebaliknya, Of omgekeerd. yang satu masih sehat, yang satu kena diabetes. Vrouw is gezond, de man is diabetes. Of de vrouw is diabetes, de man is gezond. Kalau suami istri ini tidak diubah tujuan hidupnya, Als deze man en vrouw hun doel van leven niet veranderen, bisa jadi masalah nggak? wordt dat een probleem voor hen. Maaf, orang yang kena diabetes, naluri seksnya akan terpengaruh. Sorry, dat iemand die met suikerziekte heeft, dat zal beïnvloed met het seksleven van die persoon. Ini bisa terjadi perselingkuhan, bisa jadi perceraian. Zal die persoon vreemd gaan en dan kan ook scheiden. Kalau tidak bisa menerima keadaan Als ze itu. niet kunnen aanvaarden de situatie. Oh, banyak lagi yang setan rusak dalam hidup Oh, manusia. zoveel nog wat de Satan gaat kapot maken in het leven van de mens. Maka itu hari ini kita belajar Daarom vandaag gaan we leren. apa tujuan hidup kita. Wat is onze levensdoel? Saya menggunakan dua kata yang berbeda. Ik gebruik twee woorden die verschillen. Siapa dan apa. Wie en wat. Beda nggak?
Is het verschil? Beda. Is verschil. Nah ini perlu kita temukan. Dit moeten wij ontdekken. Nah, ini salah satu anak saya ngikut namanya Kevin. Het is mijn zoon, dat heet Kevin. Dia itu sering tanya saya begini. Hij stelt vaak vraag aan broeder. Papa, negara mana yang papa paling suka? Papa, welke land die u van houdt? Dia sebut soal Meksiko, misalnya sebut En hij Papa. noemde dan Mexico. Saya bilang kepada dia, En ik zei tegen hem, di mana papa bisa jadi berkat, maka papa suka di tempat itu. waar ik tot zegen ben, dan hou ik van dit land. Banyak orang yang tahu saya sering keliling banyak negara di dunia. Veel mensen weten dat ik rondreis over de hele wereld. Dan orang pasti tanya, kamu senang kota mana? Kamu senang negara mana? En mensen vragen vaak van mij, welke land vind je leuk en mooi? Nah, jawaban itu membingungkan. De antwoord is eigenlijk moeilijk. Saya bilang tergantung orangnya. En ik zei, afhankelijk van de persoon. Orang yang senang arsitektur, Iemand die van architectuur houdt, kalau suruh ke Belanda, je wordt naar Nederland gestuurd pasti suka ke Rotterdam. en dan gaat hij naar Rotterdam. Karena Rotterdam itu kota unik soal Want arsitektur. Rotterdam is unieke architectuur. Nah, kenapa di Rotterdam banyak bangunan baru? Waarom is er veel nieuwe gebouwen in Rotterdam? Karena waktu Perang Dunia Kedua Rotterdam itu hancur. Omdat de Tweede Oorlog werd vernietigd. Sehingga bangunan-bangunan baru ada di sana. Daarom komt er nieuwe gebouwen. Kalau orang tanya soal mode, Als iemand vraagt over mode, oh pasti ke Italia atau pasti ke Perancis. dan gaan ze naar Italië of Frankrijk. Nah, karena tujuan saya, Omdat mijn doel is, kemana saja saya pergi, waar ik ook ga, asal saya bisa jadi berkat, saya suka di situ. als ik tot zegen ben voor die persoon, hou ik van. Nah, ini yang menentukan kita ini siapa Wie dan je bent apa, en wat yaitu siapa tujuan kita. en wie je doel is. Kita lihat Ibrani 12 ayat 2. Dan gaan we kijken in Hebreeus 12 12, vers 2 ya. Ibrani 12 ayat 2. Coba kita lihat ayat ini. Nah, kalau kita membaca ini, maka kita akan tahu mata kita akan menentukan siapa dan apa tujuan hidup kita. Ibrani 12 ayat 2. Hebreeus 12 vers 2. Nah, jadi ulangi, mata kita melihat ke arah mana, Onze ogen richten waar naartoe, itulah tujuan hidup dat kita. is jouw levensdoel. Orang yang duit. Iemand die alleen maar geld. Bicara apa saja pasti ada duit. Welke onderwerp ga je spreken? Altijd maar over geld. Orang yang tujuannya masalah seks, Iemand die alleen maar levensdoel over seks zegt, wah pasti akan ke situ dan arah zal tujuan. richting de doel naar de seks. Anak-anak muda perhatikan, De jongeren moet je opletten. siapa idolamu, Wie is jouw idol? ke arah situ kamu akan jadi. Dan ga je die kant op gaan. Hati-hati soal itu. Voorzichtig en waakzaam. Saya peringatkan pada beberapa anak muda yang sedang jatuh cinta. Ik heb de jongeren die waarschuwen die verliefd zijn. Waduh, waktunya habis untuk ngurus pacaran. De tijd van hun is allemaal alleen voor verkering te regelen. Sehingga mereka lupa Waardoor ze vergeten kalau mereka suatu hari akan jadi tua. dat ze op een dag oud zullen worden. Betul nggak? Is dat waar? Setiap kali saya ketemu anak-anak muda, saya ingatkan ini. Iedere keer als ik ontmoet met jongeren, dan ik ga dit zeggen. Waktumu jangan dihabiskan untuk sekarang ini. Dat je tijd niet zo opmaken, verwaarlozen alleen voor dat soort dingen. Apalagi kalau pacarnya jarak jauh. Vooral als afstand. Verkering met afstand. Handphonenya dibawa terus. Hij wordt altijd meegenomen overal. Ketahuan. Sampai berak saja bawa HP. Lalu biasanya mensen ook de HP mee. Karena ada dia di situ. Omdat de geliefde zit in de telefoon. Hingga lupa kalau dia satu hari bisa tua. Ingat itu. Waardoor ze vergeten dat ze op een dag zullen oud worden. Betul? Is dat waar?
Maka itu kita harus tahu mata kita ke arah siapa. Daarom moeten we weten, onze ogen, waar richt die op? Lihat ayat 2, bacakan yang pertama saja. Vers 2. Terwijl wij het oog gericht houden op Jezus. Ogen richt, ya, itu saja cukup. Ja. Arahkan mata kita hanya kepada Tuhan Yesus. Dus richt je ogen alleen op Jezus. Amin. Amen. Kalau mata kita, kalau tujuan hidup kita ke arah yang benar, Als we onze ogen richten naar de goede doel, maka hidup kita jadi benar juga. dan is onze leven ook goed, de waarheid. Maka itu kita harus tahu tujuan hidup kita. Daarom moeten we weten onze levensdoel. Berkali-kali saya tuh kagum dengan burung-burung. Zo vaak bewonder ik de vogels in de lucht. Coba renungkan. Kan je dan even nadenken. Kalau mereka buat sarang, Als je, buat rumah ya. als je dan een huisje Di pohon-pohon itu. op de bomen, zeg maar. Nah, saya ingin saudara mulai mikir tentang mereka. Ik wil dat jullie even nadenken over die vogeltjes. Bentuk pohon hampir sama semua. Zijn allemaal dezelfde vorm? Hijau, loh saya tanya, hampir sama nggak? Zijn Pohon-pohon itu. bomen dezelfde vorm? De bomen? Sama. Hijau semua pohon. Hetzelfde, allemaal groen. Maksudnya begini loh, coba saya renungkan. Kun je Kok even bisa nadenken? tahu rumah mereka itu di pohon Kun je mana? nadenken, hoe weten die vogeltjes daar dat dit is mijn huis? Omdat die hetzelfde allemaal. Ada alamatnya nggak? Heeft u een adres? Oh, dat? Loh, coba mikir saudara. Kun je daar Itu even luar nadenken? biasa. Dat is gewoon weten gewoon. Ayo, berapa kali kita pakai tom-tom tetap salah? Ja, weet je wel, hoeveel keer GPS. hebben we gebruikt onze GPS TomTom, toch komen we het verkeerde adres terecht. Perhatikan, Goed. nggak pernah ada burung terbang, salah terus belok. De vogeltjes vliegen nooit zo door en dan, oh ja, ik ben verkeerd, dan gaan ze weer terug. Dat is nooit zo. Loh, hebat nggak? Ja, het is hoog. Itu sampai hari ini saya tuh belum ketemu jawabannya. Bagaimana cara mereka menandai rumahnya di pohon yang We hebben mana? nog geen antwoord gekregen. Hoe kennen ze allemaal hun huis, zeg maar? Loh, betul tidak? Ja. Dat Itu sampai hari ini saya masih mikir ditandai dengan apa? Hoe kennen ze allemaal de huisjes van hun allemaal? Maaf kalau anjing dengan kencingnya bukan tahu. Als een hond, dat is door te ruiken hun plassen. Tapi kalau burung tandanya apa itu? En burung, wat is de teken? Burung, vogel. Vogel. Ja, vogels. Burung terus. Vogels. Terus lihat juga kalau musim panas, musim dingin di utara mereka terbang ke selatan. Als het winter in de noord, dan gaat ze naar het zuiden. Itu berapa ribu kilometer? Weet je hoeveel duizenden kilometer is dat? Terus gimana cara mereka tahu jalannya nggak kesasar? Hoe weten ze dat is hun regeling die kan, dat is niet verdwaald. Terus ketika anak-anak mereka netas di selatan, En toen de eieren allemaal, wat gaat het in? De eieren, die kindje geworden, zeg maar, van die vogeltjes. loh, itu anak-anak bisa ngikut tuh balik En lagi die ke tempat vogeltjes, die utara kleine sini. vogeltjes, die gingen vliegen mee met de ouders. Zeg maar. Anak-anak itu pernah ke utara sini nggak waktu? Weet je dat die kleine vogeltjes, die weten ze naar de noord? Hoe weten ze dat? Terwijl ze zijn nooit daar geweest. Dan itu luar biasa. Ze weten gewoon. Ayo kita ngaku, berarti mereka atau kita yang lebih pintar? Mereka burung. Ayo mereka atau kita lebih pintar? Weet je, wie zijn er pinter dan? Die vogel of ons? Ja, pinter. Pintar ya sama. Lihat itu. Een vogels of wij, de pinters? Mereka lebih pintar dari kita. De vogels zijn pinter dan ons. Maka itu jangan sombong. Daarom moeten we niet hoogmoed zijn. Kita berharap betul kepada Tuhan. Wij hopen echt bij God op. Maka itu kalau mata kita tidak kita arahkan kepada Tuhan Yesus, Daarom als wij onze ogen niet gericht op Jezus, woi kita bisa melenceng kemana-mana dan di kunnen jalan. allemaal dat wij verdwalen in ons leven. Ayo siapa pernah jalan di autobahn? Heb je ooit in de autobahn gewandeld? Terlalu sibuk ngomong-ngomong di Hadden mobil. je praten in de auto?
tiba-tiba, lu harus belok. Terlambat. Opeens, oh, ik moet naar links, oh, dat is te laat. Di situ banyak kecelakaan karena coba mau belok. Er is veel ongeluk omdat je proberen om af te wijken. Jadi kalau mata kita tidak ke tujuan satu arah, Dus als wij onze ogen niet één doel gericht, maka akan kesasar kita ini. dan zullen wij verdwalen. Maka itu penting sekali kita memaksakan hidup kita Daarom is het belangrijk om onszelf te dwingen untuk mengikuti jalan Tuhan. om Jezus te volgen. Yesaya 53 ayat 6. Jesaja 53. Ya, ayat 6. Yesaya 53 ayat 6. Bantuin Lucy untuk lihat ayatnya. Yesaya. Enggak, Lucy. Jesaja 53 ayat 6. Ini diantara kita, saudara Lucy ini, dia bisu tuli tapi luar biasa. Dia mau dengar firman pakai Google Translate itu. Enggak, silakan. Jesaja 53 53 vers 6. Wij dwaalden allen als schapen. Schapen. Wij keerden ons ieder naar zijn eigen weg. Oke, cukup itu. Dosa itu bukan mencuri. De zonde is niet dat je steelt. Dosa bukan membunuh. De zonde is niet dat je iemand vermoordt. Dosa bukan berzina. Dosa is niet dat je... Dosa. Zonde. Tadi bilang dosa. Tadi bilang dosa. Zonde is niet wel... Apa berzina? Ja, vreemd gaan. Hoererij. Iya. Itu baru buahnya. Dat zijn allemaal de vruchten van de zonde. Nah, dari ayat ini kita melihat sumbernya dosa. Van deze tekst zien we de bron van de zonde. Saudara dan saya memilih jalannya sendiri. U en ik hebben zelf gekozen eigen weg te volgen. Maka itu Tuhan berfirman di sini. Daarom God sprak hier. Kita ini seperti domba. Dat wij als schapen zijn. Yang tidak tahu jalan pulang. Die niet weet hoe je terugkomt. Tapi kita milih jalan kita sendiri. Maar wij kiezen onze eigen weg. Nah, kita lihat bedanya kucing dan domba. Nou, daarom wij zien wat verschil een kat en een lammetje. Ayo, coba cari bedanya kucing dan domba. Wat is het verschil een kat en een lammetje? Jangan bilang satu bisa disate, satu enggak, saya nggak ngerti itu. En dan niet zeggen dat je eentje kan je saté maken, maar de andere niet. Ja, lammetje kan je als saté maken, hè, maar kat niet. Wat zijn het verschil tussen een kat en een lammetje? Oke, siapa yang lebih pinter? Ja, lammetje. Nee. Die is pinter, meer pinter. Oke. Kucing itu mau dibuang jauh-jauh dia bisa pulang. Ja, als kucing je gooit de weg ver weg, maar die komt niet terug. Ja. Betul? Ja, betul. Hebat tuh kucing itu. Ja. Kadang-kadang kita jengkel juga dengan mereka. Bisa duluan kamu di rumah. En soms zeggen we, oh, hoe kom je daar eerder dan mij? Kalau embek, Als het schapen, lepaskan 10 meter dari rumahnya. dan maak je los 10 meter van je huis daar. Dia embek, dia nggak tahu mau kemana. Die zijn er niet teruggekomen. Makanya dibikin sate. Loh, jangan dong. Nah, Tuhan Yesus memberi contoh antara domba dengan kucing itu. De Heer Jezus heeft een voorbeeld gegeven tussen de schapen, lammetje en de kat. Maka itu Tuhan Yesus nggak pernah bilang kamu kucing-kucingku. Maar de Heer Jezus zegt nooit, jij bent mijn katten zijn. Oh, kalau kita kucingnya nggak perlu dia, kita bisa pulang Als sendiri. wij katten van de Heer Jezus, dan kunnen we terug naar huis. Maka itu kita nggak tahu jalan ke surga itu kemana, kita tidak tahu. Daarom weten wij niet hoe wij dan aan de hemel zijn. Ja. Dia yang tahu. Alleen God weet. Maka itu dia berkata, ik ben de weg. Akulah jalan. Daarom zeggen ze eens, ik ben de weg. Ya sudah, ikuti aja jalannya. Ja, dan moet je dan volgen. Nah, jadi menurut Yesaya 53 ayat 6, Volgens de Jesaja 53 vers 6, dosa itu karena kita memilih jalan sendiri. de
zonde is omdat wij onze eigen weg volgen. Oke. Orang Belgia sama pakai kata omleiding. Ja. Omleiding. Omleiding. Nou, Ja. Belgisch gebruiken woord een omleiding. Bahasa Perancisnya detour. Detour. Prancis de tour. Kalau orang Jerman bilang umleitung. Ja, de Duitsers zeggen omleiding. Bahasa ya itu ya. Nah, apa yang terjadi kalau ada orang dablek? Wat zal er gebeuren als je domme mensen dat zijn onwijs? Nggak bisa. Aku 30 tahun jalan sini terus. En dan zegt die persoon, ik loop 30 jaar hier op en neer. Kenapa hari disuruh belok? Waarom vandaag moet ik omleiden? Kira-kira kalau yang dablek nggak mau ngikutin? Wat denk je als dat de onwijs mensen dat zeggen? Volgt die dan die omleiding of gaat ze gewoon Jadi apa? salah sendiri? Bukan sama kesasar. Wat er gebeurt? Nggak bisa jalan, nggak bisa lanjut. Dan kunnen ze niet verder gaan. Loh betul tidak? Ja, is het dat zo bedoelen? Maka itu jangan bicara soal mencuri, membunuh, berzina, jangan bicara Daarom itu. spreekt niet over een hoererij, een stelen, een vermoorden. Tapi tentukan jalan kita ini salah. Maar bepaal jouw eigen weg is fout. Tidak mau mengikuti yang Tuhan Yesus tunjukkan. Dat u niet Jezus volgen wat Jezus aan jou Ya. Di antara berapa bahasa yang saya ngerti, bahasa asing ya. Tussen de talen die ik begrijp. Orang Belanda, orang Belgia punya kalimat yang bagus sekali. Nederlanders en België hebben een mooie zin. Nah, ini sulit diterjemahkan ke bahasa yang lain. Dit is moeilijk om te vertalen in andere talen. Wet is wet. Wet is wet. Hukum adalah Ya, hukum. nah, itu kalau bahasanya susah. Het is Ya een betul, moeilijk. tidak ngerti nggak arti wet is wet buat orang yang berbahasa Belanda? Weet je dat wat betekent dat? Wet is wet. Artinya, Wat betekent dat? nggak bisa diubah, jangan Dus dilanggar. we kunnen niet veranderen, dus moet je het niet overboden. Loh betul tidak yang berbahasa Belanda? Ja, overtreden moet je Itu ook. kalimat yang luar biasa. Dat is echt een mooie zin. Hukum Tuhan itu hebat sekali. Gods wet is zo buitengewoon. Maka itu ikuti. Daarom moet volgen dan. Pernah dengar kisah Yunus? Ja, heb je ooit over Jona. Jona? Betul? Ja. Dia nakal nggak di hadapan Tuhan? Ja, was hij ook gemeen in de ogen van God? Nakalnya bagaimana? Dia tidak mau mendengar. Nakalnya bagaimana? Hoe was hij gemeen dan volgens jou? Dia tidak mau dengar perintah Tuhan. Iya, nggak mau dengar perintah, cari jalan sendiri. Hij volgde alleen maar eigen weg. Nah, ada satu kata kunci wachtwoordnya, passwordnya dalam kitab Yunus. Er was een wachtwoord in de Jona, in de Bijbel. Coba baca Yunus 1 ayat 17. Lees maar Jona 1 vers 17. Ya, kamu lihat aja. Ikut dengar. Ayo, Yunus pasal 1 ayat 17. Ini ya. Yonas 1:17. Ini 1 vers 17. Ya, bacakan. En de Heere beschikte een grote vis om Jona op te slokken. Sebentar, ada kata-kata. Bentar ya, saya cari dulu sebentar. Atas ketetapan Tuhan. Itu kalimat apa ya? Bentar, ada di situ. Ada kita bahasa Indonesia nggak pinjam? Oh, bentar ya. Sebentar, terima kasih. 3. Enggak, 1. Yunus 1 ayat 17. Iya. Bentar. Oh, atas penentuan Tuhan. Ini bahasa Belandanya apa? Oh. 17 toh? Ja, en de Heere beschikte. Oh, beschikte. Ja, beschikte. Ja. Nah. En de Heere beschikte. Saudara, kalau belajar kitab Yunus, Als je over de Jona tekst leert, maka kalimat ini akan muncul berkali-kali. Atas penentuan Yahweh. dan kom je altijd maar een keer over beschikte. En de Heer beschikte. Dat is penentuan Tuhan. Penentuan Tuhan, ingat. Dus God beschikte. Datanglah seekor ikan besar. Kom een grote vis. Ya, betul, grote vis ya.
Kira-kira di laut itu banyak nggak ikan besar? Wat denk je dan? Waarom veel een grote vis in de zee? Banyak. Banyak tidak? Iya. Boleh jawab. Nee. Banyak tidak? Nee. Banyak. Nggak mungkin cuma satu ini. Er is veel. Er kan niet alleen maar één. 100 pun lebih. Meer dan honderden. Nah ini loh. Kalau Tuhan tidak panggil ikan itu dengan namanya, Als God de grote vis niet riep met zijn naam. hai ikan besar, datanglah kamu ke dekati kapal itu. Hey grote vis, kom maar naar dit schip. Berapa ribu ikan Weet je besar datang? hoeveel zouden de grote vissen komen daar? Betul tidak, Weet saudara? je toch waar? Zuster. Ternyata ikan besar yang dipanggil itu punya nama. Dus de grote vis had een naam. Ternyata ikan ini nurut. En deze vis gehoorzaam. Omdat God Dan het riep. Tuhan bilang kepada ikan besar itu bukan dimakan, tapi ditelan. En God Apa zegt, kata itu? Coba. niet opslokken. Slikken. Ja. Ya betul ya. Iya. Coba lihat ini. Ja. Dus niet gegeten, maar Iya betul, menelan. Ya. Maka atas penentuan Yahweh datanglah seekor yang besar yang menelan Yunus. En de Heer beschiekte een grote vis om Jona op te slokken. Kenapa perlu perintah ditelan, bukan dimakan? Coba. Waarom heeft hij een opdracht nodig om dat te gaan niet gegeten? Karena Tuhan mau lagi Yunus supaya hidup kembali. Iya. Kalau dimakan Habis, iya lembut sudah dikunyah. Ja, omdat als je Yunus gegeten hebt, dan kan het niet, want ook Gods wil weer Ayo verder. kira-kira kalau ikan itu model kita, Als je de vis een model zoals ons, ayo kita kunyah atau kita telan? wat gaan we dan doen? Gaan we dan bijten of slikken? Ayo jawab. pindah-pindah. Iya. Iya. Dapat makanan susah, dapat makanan gratis, enak dong ya. Gratis eten is lekker. Nah, kalau banyak dikirkiti, nah. Kalau ikannya banyak, Als er de vis zoveel zijn, dan gaan we dat een kauwen. ikan saja bisa nurut. De vis ook gehoorzaam naar God. Ikan 3 hari dapat makanan nggak boleh dikunyah. Tersiksa nggak ikan ini? Ga je nagaan, in de buik van de vis, 3 dagen Jona daar. Niet de kauwen, maar gewoon zat gewoon in de buik. Jadi tersiksa ikan ini. Wat denken de vis misschien geleden, toch? Kalau sudah baca pasal 4, Als je leest vers 4, ya dikatakan juga atas penentuan Tuhan tumbuhlah pohon jarak dalam semalam. en er is daar ook een vers. Berapa ya penentuan? Tumbuhlah pohon jarak. Berapa ya? Wonderboom. Ya, wonderboom. Berapa? Atas penentuan Tuhan ada apa ya? Yang ayat 4, pasal 4. Coba. Vers 4. Bukan. Tunggu ya. Yunus. Angin report. Oh bukan, ini pasal 1. Pasal 4-nya mana? Ini pasal 1. Ja, ayat 6. Ayat 6, coba. Ininya. Ja, en de Heere God beschikte een wonderboom. Nah, itu dia. Atas penentuan Tuhan tumbuh satu pohon. En de Heere God beschikte een wonderboom. Nah, dalam semalam loh. In één nacht. Jadi pohonnya juga nurut. Dus de boom Tapi gehoorzaam. besok pagi En volgende dag. ada angin timur. De volgende dag beschikt God bij het aanbreken van de jaar. Zeker. Daar werd een worm en de worm was. Oh, ulat cacing dulu cacing the worm ya. Worm. Nah, jadi cacing pun nurut atas penentuan Tuhan. En de worm ook gehoorzaam naar God. Saudara ingat ini, Broeder en zuster, moet je goed ophouden. keberhasilan hidup kita Succes van je leven. bukan karena uang banyak, Niet omdat je veel geld hebt. bukan karena punya pendidikan tinggi. Niet omdat je zo hoog opgeleid door je studie. Keberhasilan hidup kita Onze succes, onze leven. hanya nurut. Omdat je gehoorzaam bent. Nah, saudara, bahasa Belanda kata taat itu gehoorzaam, dengar-dengaran. Dus de Nederlandse taal is gehoorzaam. Bahasa Inggrisnya obey. En in Engels is obey. Ternyata gehoorzaam, dengar-dengaran itu dari bahasa Ibrani. Dus gehoorzaam komt uit het woord van Hebreeuws. Dulu waktu saya masih kecil, Toen de broeder klein was, ya orang-orang tua masih nggak berkata taat. Kamu dengar-dengar ini, kamu dengar-dengaran ya. en de ouders zeiden vroeger, je moet je luisteren, goed luisteren, ja. Goed luisteren, ja.
Jadi ini kata yang luar biasa bagi orang Belanda. Bahasa Belanda. Buitengewoon woorden. Gehoorzaam. Dengar. Jadi ikan itu dengar Tuhan bicara. Dus de vis gehoorzaam naar Gods stem. Pohon jarak ini dengar Tuhan memerintah. Wonderboom ook gehoorzaam naar Gods stem. Cacing ini pun dengar Tuhan En de bicara. worm ook gehoorzaam naar Nah, Gods terus stem. itu angin timur besoknya. En Selain de volgende dagen. En het gebeurde toen de zon opging dat God een verzegende oostenwind beschikte. Oostenwind beschikte. Ja. Angin timur pun bisa nurut. Oostenwind ook gehoorzaam naar zijn stem. Berapa kali kita papa mama jengkel dengan anak kita? Hoeveel keer onze ouders zo Jengkel apa? jengkel apa ya? Irriteerd. Huh? Irriteerd. Geïrriteerd. Dengan anak-anak kita? Door onze kinderen. Pasti karena satu hal. Zeker van één ding. Gak mau gehoorzaam tadi, Omdat gak zij mau niet nurut. luisteren, niet gehoorzaam. Betul nggak? Jengkel nggak Ja. kita dengan anak-anak Ja. kita? Ja. Kalau nggak mau nurut. Geïrriteerd als ze niet luisteren naar je. Nah, saya beritahu papa mama, Nou, ik ga jou zeggen, moet papa en mama. sebelum marah pada anak-anak yang nggak gehoorzaam, nggak mau dengar-dengaran, nggak mau nurut, Voordat je boos bent naar de kinderen die ongehoorzaam zijn, coba senyum dulu pada dan anak ga je itu. eerst een glimlach tonen. Dulu papa juga begitu. En zeg je, vroeger was ik ook zo. Kok nggak ada yang ngamen? Amen. Betul. Ah ja, betul. Dulu mama juga begitu. Vroeger mama was ook zo. Dengan oma. Met de opa, oma. Kok nggak ada yang ngakuin? Ja. Ya toh. Nah, kalau kita sadar itu, pasti kita akan marah pada anak Als we kita. dat beseffen, dan zullen wij niet boos zijn voor ons kinderen. Terus kita akan peluk dia. Dan gaan we naar hen knuffelen. Harus kita bilang maafkan papa En mama ya dan nak. kunnen wij zeggen, sorry ya, jongen. Ja. Karena yang kamu buatin dulu papa mama buat opa Want oma wat je dulu. deed ik ook vroeger. Amin. Amin. Nah, itulah masalahnya dalam hidup Dat kita. is de probleem in ons leven. Saudara, ingat konsep ini mulai hari ini. Broeder en zuster, goed onthouden deze concept. Dalam hal apapun juga, In alle dingen, tujuan kita harus tahu je moet je weten, je leven doel van je. siapa dan apa. Wie en wat. Karena kalau saudara dan saya menemukan tujuan hidup kita itu siapa dan apa, Want als je dat je levensdoel kunnen vinden, wie en wat, maka hidup ini bahagia sekali. dan zullen jou gelukkig zijn. Ayat terakhir. Voor de laatste tekst. Kisah Rasul 20. Kisah Rasul Handelingen. 20 ayat 22. Handelingen 20. Ayat 22. Handelingen 20 vers 22. Ya, Handelingen 20 vers 22. ya. Kisah Rasul 20 ayat 22. En nu zie ik reis gebonden door de geest. Oke, cukup sampai situ aja. Sekarang new kata Paulus. Aku dibelenggu, ditawan, dirantai oleh Roh Kudus. Ik ben gebonden door de Heilige Geest. Nah, apa dan siapa tujuan hidup kita Wie en wat onze doelsleven, itu tergantung saudara dan saya mengizinkan siapa untuk menawan, membelenggu kita. dat afhankelijk van Siapa dan wie en wat yang die membelenggu ben kita. gebonden zijn. Ja. Kalau Paulus Paulus mengizinkan Roh Kudus yang menawan dia. liet de Heilige Geest hem binden. Nah, maka itu kita perlu tanya dalam hidup. Dus dan moeten we ook zich vragen, Saudara dan saya mengizinkan siapa untuk merantai, membelenggu hidup kita. wie laat je je leven binden? Wie? Maka dialah yang akan mengarahkan kita Dan ke arah zal die mana. persoon jou leiden waar je naartoe gaat. Dan kita akan jadi seperti itu. En dan zul je zoals die persoon zijn. Saya ulangi lagi yang pertama tadi. Ik ga nog even opnieuw herhalen. Orang yang dibelenggu duit, Iemand die zijn leven over geld. coba saudara bayangkan.
Kira-kira orang itu akan sejahat apa dalam Kan je hidupnya? nagaan hoe gemeen is die persoon in zijn leven, Betul? in haar leven. Orang yang mengizinkan seks yang membelenggu dia, Als je seks toelaat in je leven om je te binden, ngeri hidup orang itu. dan is vreselijk je leven. Dan banyak lagi hal yang lain. En dan zoveel dingen ook. Ayo kita tanya, aku mengizinkan siapa yang Laten we merangsek eens vragen. membelenggu hidupku? Wie laat ik mijn leven binden? Terpujilah Tuhan Prijs de Heer dan bahagialah hidup kita dat je gelukkig je leven kalau Roh Kudus yang membelenggu kita. als de Godsgeest jou laat binden. Dan apa? Siapa Roh Kudus itu? En wat en wie Heilige Geest van God is, Galatia 5 ayat 22-23. dan kan je lezen bij Galaten 5 vers 20. 22-23. Saudara, ini luar biasa. Galatia 5 ayat 22 dan 23. Ya. Jadi seperti inilah saudara dan saya kalau mengizinkan Roh Kudus membelenggu kita. Zoals deze tekst zullen zijn als je God en Heilige Geest toelaat in je leven te vinden. Dat is Galaten 5 vers 22. De vrucht van de Geest is echter 1, liefde, 2, blijdschap, 3, vrede, 4, geduld, 5, vriendelijkheid, 6, goedheid, 7, geloof, 8, zachtmoedigheid, 9. Stop dulu. 9 ini yang Roh Kudus miliki. Deze 9 die God Geest heeft. Coba saudara bayangkan, Kan je nagaan. kalau 9 hal ini menguasai cara kita berpikir, cara kita melihat, cara kita mendengar, cara kita bicara. Als je alle 9 deze dingen in jou ziet, hoe je spreken, hoe je luisteren, hoe je ziet, Saudara, jadi apa hidup ini? wat zullen je zijn in je leven? Luar biasa enggak? Ja. Buitengewoon niet. Ja, dat is het. Enggak ada perang lagi. Dan zullen geen oorlog meer komen. Kalau bilang perang jangan bilang Palestina, Israel, Libanon, Ukraina, Rusia, jangan Als kejauhan er itu. oorlog zijn, dan moet je meer denken aan de oorlog Palestina, Israël, de oorlog dingen. Dit is te ver. Lihat rumah tangga kita, Dan suami istri kijk, lagi perang enggak? zie je in jouw huwelijk, je gezin. Of je vader. Ada perang enggak suami istri? Ayo. Is er ook oorlog in de man en vrouw, met de man en vrouw. Kalau kita suami istri rajin perang, anak-anak kita menderita. Als de man en vrouw zo vaak ruzie elkaar, dan zullen onze kinderen onderlijden. Betul tidak? Is het waar? Mereka capek. Want dan zijn ze moe. Ayo hari ini Laten we hidup vandaag dengan 9 karakter Roh Kudus leven ini. met de 9 karakter van Gods Geest. Dan akhirnya apa? Lihat kalimat terakhir En ayat de laatste, 23. vers 23, daartegen richt de wet zich niet. Nggak ada hukum-hukum lain bisa menentang 9 hal ini. Tidak ada. Niks, elke wet die kan deze tegenen. Amin. Amen. Hidupi firman ini, saudara. Dus leef deze woord na. Pagi-pagi bangun. Als morgen sta je op, Kopi mana kopi? Awas niet kopi. koppie, maar dan koppie. Kopi. Pagi-pagi bangun, cari Tuhan Als je dulu. morgens opstaat, ga eerst God zoeken. Terima kasih Tuhan, kau En baik. zeg God, dankjewel, je bent zo goed. Hari semalam tidurnya nyenyak Ik heb sekali. afgelopen nacht goed geslapen. Ya, terus saudara gerakkan jari, En oh dan ga je semuanya masih wel sehat. bewegen, Ya. dat je nog gezond bent. Lalu katakan, Tuhan hari ini aku mau melakukan Dan kehendak-Mu. zeg je, Heer, vandaag wil ik je volgen. Aku mengikuti semua yang Tuhan Ik katakan. wil alles wat je zegt volgen. Jangan jadi domba yang bodoh, mau-maunya Wees sendiri. niet domme schapen zijn. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. God zegen, Jezus zegen ons Ya, allemaal. siap untuk gehorsam, Ben je dengar-dengaran? klaar om gehoorzaam te zijn? Ya, nggak ada cara lain. Niks andere manieren. Hidup bahagia, Gelukkig leven, hidup sehat, de gezonde leven hidup ringan. en alles ligt in jou. Aduh, enak Dat sekali. is lekker. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Tepuk tangan buat diri sendiri. Haleluya.